Abokugamba ebino babiri nibiguraho oburaro bw'abashaho b'eirwariro rya Rwekubo Health Center ya Kana obumazireho miliyoni zirikurenga omuri 8. Oburaro obu bwombekirwe kurabira mu kitongole kya Dr. Deep. Twetaaga district hospital irwariro rya district aho kwa twida irwariro rya district tumayisa ngo abashaha bakinana na 8 mwahura tubazamu tumayisa ngo biziwe mukura abakuzambara babatakiza ka transport ankabumushaho abantu bi bagigahara Irwariro n'oburabiri n'abakozi 89 bitu nibagira ngo mubabarwire nubabakize mikono kandi eki nikyongera kuretaho ekyetengo ky'eirwariro rikuru. Aha bwongera oburaro tikubaza kugira ngo obuhereza bwaza kucendera nabwo buza kugumizamu mu kitengo nga so aha bamanyi ga Ruhanga twakwatanisa hamwe ngwe n'okusinguza n'okwitu abashaho n'abasimire habo kumbekerwa oburaro bitu nibagira ngo abakozi 89 bonka nibo binaho kurara kandi ekintu kiteganise emirimo yabo niko kushaba ngo bongere oburaro bundi konka kandi tushaba abo kwigwarire rya Rwekubo Health Center 4 turi abashaho bingi however much tutungire oburaro bonka tuburi kumara turi n'abashaho bakurenga 80 nibepangisiza heru kandi oburaro bumpane buza kutuyambaho abashaho 8 bonka. RDC Adanasi mashikira hamukorogu kandi yasima abashaho b'eirwariro ahabwe mikorere yabo bitu yabahiga ngo bongere gukora ebitakakozirwe nibija gukora. Abantu bazara muno nkeija hakige kirozire kashahina nashanga butanda bwona bwijwire abandi bajya hasi naja tubona sheki nechi konka buryo mwe wabiro rya hasi akabayi no mushaho muri no wabiro rya hakatanda akabayi no mushaho wabira kozereki amuri bona honorable minister nyenda kushemba echache amani kandi chimango chemeriremo ecyo kugira ngo irwarire rihinduke district hospital. Minister w'obuhinji n'oburisa kandi ori omunyeshengera hawo Isingiro y'amatemba kandi obiro ori omugeni mukuru aha mukorogu ahamiza abantu n'abashaho ngo irwarire nirija kurara lyabe lya district. Aho kandi cyatuyamba abashaho abayiri barara baza kurara umwiji wa harikara muraki very good kandi yenda kuhamiza doctor yenda kuhamiza doctor that we shall find accommodation, we shall find all the facilities required of a district hospital. The day they declare you a hospital, you'll be needing nothing. Ruth Nwamanya Isingiro.